Lumbajong constituency kaparlo lakha isi Disama angkang along ningkan kethom pen ephong than karkli ningkan 25 kechok Arnam aphan kachepame mate than karkli asai dengpon. Bangso asai along kurusar lapente village committee amaiphu kongchunbang pen danglok Samson Timung, Sonjoy Inghi, Wilson Ronghang pen danglok penang an arat atum chetongdunsi alir alon pidun pen ingsamjin pen pechunpon pusi Village Committee bidisar Chesong Rongpi ahin pen nelitum News 24 Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. Pini ke ningkan 25 kechoklo. 1996 aningkan pensi chenglo. So gap dokok, a gap ave te 2001 aningkan ke ningkan 25 kechoklo. Lasi pini akeker ta mo pen neli pulo itum committee atum si jakong kedo pute kurusar aphan archupon melu. Ningkan 25 kechok, halatum kurusar aphan nangchupon melu. Seta itum akopai, itum matha thepin, pinkhat thepin pen seta ako kurusar aphan karchu angdeng ako dothukok ni kurvang.